Azul fell-awen, ansuf yis-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ass-agi-ni, ad nuɣal cwiya ar umezruy, ar umezruy n tmurt n Lezzayer, bien sûr, tmurt n Leqbayel, Tmazɣa akkit en général, yiwen wass deg wussan deg umezruy. Ayagi ara d-neḥku akkagini, d'après Mulud Mɛemmri. Ass-agini ad awen-d-neḥku ay atmaten, ɣef teqsiṭ n Ccix Aḥeddad, d temlilit-ines netta d Ccix Muḥend U Lḥusin, ad ten-irḥem Rebbi. Uqbel ad nebdu ay atmaten taqsiṭ-nneɣ, tamacahut-nneɣ, win yebɣan ad iɛawen la chaîne-agini i wakken ad tidir, ad yabuni ɣur-s. Ma ternam-aɣ les likes d les commentaires, c'est très important. Les commentaires ay atmaten ad aɣ-d-tinim seg-sen ma yella kra i yenxuṣ, neɣ d acu i tebɣam ad t-id-neḥku, ma telha lḥaǧa ad d-tinim telha, i wakken ad tqerreb la chaîne-agi, ncallah. Ma ternam-aɣ, tpartajim-aɣ deg les réseaux sociaux, d lemzeyya ara txedmem, bac ad tissin aṭas, ad taweḍ ar waṭas n lɣaci, bac ad d-ternu les vues, les abonnés, ncallah. Wa ncekkeṛ akk kra n win i d-yabunin ar la chaîne-agini, ad sen-nini aɛṭikum ṣṣaḥa, a wen-ibarek Rebbi. Xemmet-aɣ-d deg les commentaires-nwen d acu i tebɣam ad t-id-neḥku, neɣ ma telha lḥaǧa, neɣ txuṣ. Tura, ad nekker ad nebdu tamacahut-nneɣ. Ccix Aḥeddad ay atmaten d Ccix Muḥend U Lḥusin, ulac win ur ten-yessinen ara. D lɛibad ikecmen deg ttarix, yal yiwen d acu i yexdem deg lḥayat-is. D lecyux n ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya, bien sûr, ṭṭafar le soufisme. Yuggas ad nekcem deg les détails-agini akkit. Ayagi nerna-t-id kan plus. Ad tesmeḥ meẓẓayeɣ ciṭuḥ fell-awen. Ccix Aḥeddad ay atmaten, Ccix Muḥend d Ccix Aḥeddad. Ihi, di tallit-nni i yekcem ttsuba Muḥend At Lḥusin. Iɛeggel ad iṭfer ṭṭariqa taṛeḥmanit. D acu, si 1875 d asawen, aqerruy n tṛeḥmanit d Muḥend Ameẓyan Iḥeddaden, imi qqaren Ccix Aḥeddad. Yella di taddart ufella n Ṣedduq At Ɛebbas. Tura ay atmaten, imi d-nniɣ akka At Ɛebbas, bac ur d-tfehmem ara, ur d-nniɣ ara At Ɛidel neɣ ayen nnaḍen, axaṭer ay iɛeddan, tamurt n Leqbayel, yiwen l'époque akkenni, lǧiha tafellat i yellan akkagi ɣur-neɣ, i yellan f udrar n Ǧerǧer, deg wasif Ɛebbas d asawen, Igawawen ṭṭafaren royaume du Kuku i s-qqaren, i yeḥkem Ḥmed Welqaḍi, taggara ad tt-id zzyada, lǧiha n wadda deg wasif d agessar, itusma, deg wasif Ɛebbas d agessar, lǧiha n At Ɛebbas, At Ɛidel akked Iksiṭar, ma d agessar akked Msila, Lberǧ, teṭṭafar royaume n At Ɛebbas, i yeḥkem Lmeqrani, ad t-irḥem Rebbi. D'ailleurs, ata taqsiṭ-agi-nni dɣa yella Lmeqrani deg l'affaire, teẓram lgirra i yeḍran imar-nni, gar iqem-itt Lmeqrani, bien sûr, d Ccix Aḥeddad. Yuggas deg lehna, ad uɣaleɣ s les détails, ad d-neḥku ɣef l'histoire n tmurt n Leqbayel, f les royaumes-agi yellan zik-s. Tura ad d-nuɣal ar teqsiṭ-nneɣ, ad tsemḥem fell-aneɣ toujours, ticki ad tili une anecdote akka historique, nernu-tt-id. D acu ṭṭariqa taṛeḥmanit ay atmaten zik teddukel? D acu, asgi d-ikecmen Iṛumyen, tuɣal tefreq ṭṭariqa-yagi-nni. Mi lǧiha txeddem-itt iman-is, akken i tessen iman-is, tuɣal tefreq i wen-d-nniɣ. Iferq-itt, bien sûr, Uṛumi. Ccix Aḥeddad yerra sin lemqeddmin deg tmurt n Leqbayel. Yiwen di tmurt ufella, qqaren-as Ccix Ubelqasem, yiwen deg Igawawen, qqaren-as Ccix Muḥend Umejbar. Taddart n At Hicem, deg At Yeḥya. D acu, Ccix Muḥend, asgi iwala yewweḍ ad iceggex ula d netta, yebda la yettak lurad, yeɛni yettray ula d netta am Ccix Aḥeddad. Ula netta yesɛa lexwan, yebda yettray. D acu après, lexwan n Sidi Ḥend Umejbar, qqaren-as, Ccix Muḥend ur yeǧǧiwez ara lmitaq-is. Axaṭer ur yewwi ara laden sɣur Ccix Aḥeddad. Axaṭer d lmitaq wa yettelḥaq-it i wa deg tmurt n Leqbayel imar-nni, netta yekker yerẓa lmitaq-agi, iruḥ ixeddem ccɣel iman-is, Ccix Muḥend U Lḥusin, bla ccwar n Ccix Aḥeddad, bien sûr. Ma Ccix Muḥend yesla après qqaren-as akkagini, heddren fell-as annect-agini. Asmi i yesla heddren fell-as Ccix Muḥend, yekker, yenna-yasen i lexwan-is, kkret ad teddum, ad nruḥet ad d-nẓuret Ccix Aḥeddad. Asmi wwḍen ar Ṣedduq, ar yiwen umkan qqaren-as Taɣrast, ufan dinna yiwet n tenwalt, ttnawalen zik s ṭṭelba. D acu, ur ikeččem ḥedd ar ɣur-s, siwa nutni, siwa ṭṭelba. D acu, Ccix Muḥend yekcem ar dinna, après asmi t-id-ẓran ṭṭelba-nni, bien sûr, ur t-ssinen ara, ruḥen ad t-id-ssufɣen. D acu, netta ibedd-d ɣer tewwurt, yerra yiwen uḍar akka, wayeḍ akka. Seg d amek i s-gan ad t-id-ssufɣen, nutni ur zmiren ara. Ṭṭelba après truḥ ar Ccix Aḥeddad, tenna-yas, ata yella yiwen umehbul deg tenwalt, yugi ad aɣ-d-iffeɣ. Iruḥ Ccix Aḥeddad ar tenwalt, yufa après Ccix Muḥend. Inṭeq Ccix Aḥeddad, yenna-yas, a Muḥend, d kečč aya? Inṭeq-d Ccix Muḥend, yenna-yas, d nekki a Ccix. Bdan heddren, yenna-yas Ccix Aḥeddad, a Muḥend At Lḥusin, sliɣ tettakeḍ lurad. Yenna-yas, ih, ttakeɣ lurad. Yenna-yas Ccix Aḥeddad, wi k-iqeddmen? Yerra-yas Ccix Muḥend, iqeddem-iyi Rebbi. Yerra-yas-d, yenna-yas, a Muḥend, akka ara yi-d-tiniḍ? Izzi après Ccix Aḥeddad ar iqeddacen, yenna-yasen, yenna-yas, ṭixret-as, wagi d amehbul. Wigad i iḥeḍren dinna, yella yiwen seg-sen yeṭṭef Ccix Muḥend, yenna-yas, yeqqar-as, nekk yid-k ara dduɣ. Après inṭeq-d Ccix Aḥeddad, yessawal-as, yaɣ, uɣal-d. Winna mazal-it yeṭṭafar di ccix. Yenṭeq Ccix Muḥend, yenna-yas, eg-as ccḍeb i Wasif Ɛebbas. Ladɣa Wasif Ɛebbas mi iḥemmel ad mačči ccḍeb ara t-id-yerren. Taggara-nni yezzi Ccix Muḥend ar uxuni-nni, yenna-yas, ruḥ, uɣal ansi d-tekkiḍ. Yuɣal Ccix Muḥend ur yettruḥu ara ar Ccix Aḥeddad ad yerzu fell-as. Yiwwas yenna-yas Ccix Aḥeddad i Ccix Ubelqasem, atan Muḥ At Lḥusin ur d-irezzu ara ɣer dagi ɣur-neɣ. Netta yuɣ lḥal, Ccix Muḥend yettaɣ lḥal yejmeɛ lewɛadi n zziyar i wakken ad t-yawi i Ccix Aḥeddad. Ass-nni déjà, Ccix Aḥeddad iceggeɛ lmeqeddemt-ines akkit i wakken ad d-nejmaɛen ar Ṣedduq. Annect-agi-ni melmi yeḍra exact ur neẓri wara. Qqaren-ak kan belli asgi i yesseḥres mmi-s n Ccix Aḥeddad, qqaren-as Ccix Ɛaziz, bac ad ikker ad ḥarben Arumi. Bien sûr, deg 1871-nni. Ccix Muḥend asgi i yewweḍ lexbar, iceggeɛ i Ccix Muḥend Ubelqasem, yenna-yas, yaɣ ad neddukel. Asgi d-iḥder rrwaḥ, iberdeɛ uqeddac aserdun, yerkeb ccix. Ddan yid-s setta lexwan. D acu ass-nni, d tallit tameqqrant. Teqwa lgerra daɣ zzeg-s. Bien sûr, asgi wwḍen s asif Ɛebbas, ufan-t yeḥmel. Bien sûr, ufan asif ur yettwazgar ara. Inṭeq yiwen deg lexwan, yenna-yas i Ccix Muḥend U Lḥusin. Inṭeq uxuni-nni, yenna-yas, anɛam a Ccix, asif meqqer. Irra-yas-d ccix-nni, ẓriɣ meqqer, ur yettwazgar ara. Yenna-yas uxuni-nni, ma nezger deg wasif am wagi, ad aɣ-yečč. Inṭeq Ccix Muḥend U Lḥusin, yenna-yas, amek ihi? Inṭeq après yiwen uxuni, yenna-yas, a ccix, yenna-yas, ma tzegreḍ ad nezger ula d nekkni. Yenna-yas, ma nezger ad nezger akkit, ma yečča-yaɣ ad aɣ-yečč akk. Ur ken-nettaǧǧa ara tzegreḍ weḥd-k kan, uɣal ad s-nini ccix yewwi-t wasif. Inṭeq-d après Ccix Muḥend U Lḥusin, yenna-yas, ad ṭṭfeɣ deg icuḍaḍ-iw, yenna-yas, d acu, qemcet allen-nwen, attention seg-wen wi t-id-ittellin, alamma nezger. Iger après ccix tlata iɛeqqayen n ttmer deg yimi-s, après, lexwan-nni ṭṭfen deg icuḍaḍ-is, qemcen allen-nsen, ikcem ccix, kumasin zeggren. Asgi yenna-yak i wwḍen ar ttnaṣfa n wasif, yenna-yak ccix terkeb-it liḥala, ikumasi yettɛeggiḍ, a Laṭif, a Laṭif, a Laṭif. Yuɣal après kemmlen azger almi wwḍen ar ugemmaḍ. Asgi zegren akkenni, skawen akk iman-nsen. Après, neṭqen-d ar ccix, nnan-as: "Asgi, imi tettsuɣuḍ akken, d acu i yeḍran ɛni?" Yerra-yasen-d, yenna-yasen: "Nedɛa, Rebbi yessemneɛ." Sin après, yeffeɣ-d lexbar belli d yiwen i iruḥen ad izger, yettmeɛntay daxel n wasif-nni, daxel n waman, dɣa yendeh Ccix Muḥend U Lḥusin. Yuzzel ccix, après yekkes-it-id. Asgi leḥqen après ar yiwen umkan ddaw sedduq, ẓẓullen, kemmlen. Asgi wwḍen après ar dinna, ar sedduq, ufan-ten swaswa, as akken iruḥ, yeqqim ixemmem ṣṣfat deffir ccix aḥeddad bac ad ẓẓallen, dɣa Ccix Muḥend U Lḥusin d lexwan-is rnan ar ṣṣef, ẓẓullen deffir ccix aḥeddad. Yewweḍ lexbar ccix aḥeddad, nnan-as belli atan Ccix Muḥend U Lḥusin yewweḍ deg-awen netta d lexwan-is. Yenna-yasen: "Init-as ad d-iqerreb." Asgi wwḍen, bien sûr, msalamen, yenna-yas-d après ccix aḥeddad, yenna-yas: "Atan ad d-yas ccix Belqasem n Busɛada." Yenna-yas: "Ḥader iman-ik." D acu, ccix aḥeddad yuɣal ar wawal-nni i yellan akken gar-asen déjà ad d-leḥka akkenni, yenna-yas: "A Muḥend At Lḥusin, atan teffɣeḍ i ubrid n ṭṭariqa. Tettakeḍ lurad s ufareẓ n tmellalt." Yuɣ lḥal gar lecyax, Ccix Ɛacur n taddart n Buceččur, yekkat aṭas di Ccix Muḥend, yeqqar-as, yeffeɣ leqwanen n ṭṭariqa. Netta yettawi leɛcur sɣur lexwan di tmurt-is, sɣur lɣaci di tmurt-is. Ccix Muḥend yeẓra, yenna-yas i Ccix Aḥeddad: "A Ccix Ɛacur, berkat leɛcur, uḥeqq at Buceččur. Ccix Muḥend ma yečča leɛcur, ay axxam-ik ay aḥeddad, ad d-iqqim ala hicur." Yenṭeq Ccix Aḥeddad, yenna-yas: "Ayah a Muḥend, ar wayagi i d-truḥeḍ? A tebɣiḍ ad nemsenger? Ihi, aḥeqq at zzan, d imeḥzan, d kra yettɛezziren i yitran. Ay axxam at Lḥusin, arrac ur ten-rebban." Yerra-yas Ccix Muḥend, yenna-yas: "Uḥeqq imeɣban, d imeḥzan, d wid yezzan, imi tḥemmleḍ at wexzan, ad zzleɣ iḍarren-iw, ad zegreɣ i wasif, ad ffleɣ i tizi, wi llan d sidi, yekkes-iyi." Après Ccix Muḥend yeɣli, terkeb-it liḥala, asmi t-iẓra akkenni Ccix Aḥeddad, yenna-yas i lexwan-is: "Ṭṭfewt-tt, arzet-tt." Ṭṭfen-t, Ccix Muḥend yeɣli di lqaɛa, yenṭeq Ccix Aḥeddad, yenna-yasen i lexwan, yenna-yas i lexwan: "Arzet-tt." Idewwer-d Ccix Muḥend, yenṭeq-d ar wigad-nni t-yurzen akken. Yenna-yas: "Dayen teṭṭfem? Sûr?" Nnan-as: "Ih." Après Ccix Muḥend, yenna-yak, yezwi iman-is, iḍegger-iten akk. Asmi i yerr Ccix Muḥend dayen, ikkes-d après tayemmust i iṣurdiyen i d as-d-fkan medden d lewɛadi. Iḍegger-itt i Ccix Aḥeddad, yenna-yas: "Atni d letman-ik, atni d letman-ik, atna d lexwan-ik. Kkseɣ seg yiri-w, rriɣ-tt ar yiri-k. Ɛuhdeɣ Rebbi, ur nsiɣ deg wakal-ik." Yenṭeq ɣur Ccix Aḥeddad, yenna-yas: "Ruḥ, ad k-ineɣ Rebbi d amengur." Yerra-yas Ccix Muḥend, yenna-yas: "Ad yeǧɛel Rebbi axxam-ik d axrib, aẓekka-k d aɣrib." Ladɣa deffir wakkenni, ddeɛwat-nsen ffɣent tis snat. Ccix Muḥend U Lḥusin ur d-iǧǧi wara arrac, ma Ccix Aḥeddad yemmut, bien sûr, deg Qsenṭina d aɣrib, ma d axxam-is yuɣal d axrib. Yekker après Ccix Muḥend ad iruḥ, netta mazal kan akken i nɛawen ass-nni d tallit tameqqrant, yenṭeq ccix, yiwen deg lexwan n Ccix Aḥeddad, yenna-yas, pardon, yenṭeq Ccix Aḥeddad ar yiwen deg lexwan d agla-s, yenna-yas: "Kker, ddu yid-sen", yenna-yas, "yexṣer lḥal." Bien sûr, asgi wwḍen s asif Ɛebbas, ufan-t yeḥmel, yekker deg ugemmaḍ s agemmaḍ, ur yeḥbis ara zzyada i izad. Lexwan kukran, ttmeyyizen ma zegren neɣ ala, ma d ccix, yeddem-d sebɛa ileqqacen di lqaɛa, wis tmanya iger-it s imi-s. Yexdem akkagi, yeḥbes wasif, ires, am akken ur yeḥmil ara, Dɣa yenṭeq ccix, yenna-yas i lexwan-is, kker tura ad nezger. Après kkren zegren ur bzigen. Imi wwḍen ar lǧiha nnaḍen, yekker ccix isusef alqac-nni yellan deg imi-s. Asgi i iḍegger alqac-nni deg imi-s, yuɣal wasif akken i yella, ma d axuni-nni n ccix aḥeddad, yenna-yas, aql-aken-id tzegrem tura tmenɛem, nekk ad kkreɣ ad uɣaleɣ. Asmi yekcem uxuni-nni n ccix aḥeddad ar daxel n wasif, ikker yewwi-t wasif, ad t-yawi, ad izzer, ad d-yali. A ccix ad indeh, wasif ad s-iqqar, ḍegger-it-id. Ur tesseblaɛ ara a ccix, fell-ak a Rebbi. Akkenni tlata tikkal, ad t-yawi, ad t-id-yerr, ad t-yawi, ad t-id-yerr, alammi tis tlata dayen yezger. Asmi yezger après uxuni-nni, inṭeq-d ar Ccix Muḥend, yenna-yas, ihi a Ccix Muḥend, ilaq ad dduɣ yid-k. Inṭeq-d Ccix Muḥend, yenna-yas, ala, yenna-yas, ur ttɛerriɣ ara wid-iw. Ruḥ uɣal ar ccix-ik di lehna. Yuɣal après Ccix Muḥend idewwer ar lexwan-is. Yenna-yas, ɣur-wet anda i theddrem, nezger asif ur nebzig. Ma si lǧiha n leḥkem teẓram, Iṛumyen xeddmen mliḥ ssiyasa, d isiyasiyen, ttsiyisen. Ẓram uɣen tamurt s yiɣil Iṛumyen, f Ṭṭerk. D acu, Leqbayel ǧǧan-asen lɛadat-nsen akken ad tt-sselḥun akken i sen-ihwa, ad ḥekmen akken i sen-ihwa deg lɛadat-nsen. D acu nutni, ladɣa ṛṛay d nutni i t-ixeddmen, d tasiyest kan i ttsiyisen zeɛma. Rran leḥkem f leɛrac, d acu ddexxilen-d iman-nsen s wigad-nsen, tusma ttextiren wigad i ten-iwulmen nutni. Ḥerṣen après s wigad-nni deg leḥkem-nsen, armi d-ufan lɣaci neɣ imaren iman-nsen ttwakeblen. Après, deg useggas 1870, amenkad n Fransa, Napoléon, l'empereur Napoléon III, isker lgirra netta d Lalman. Cwiṭ kan i d-tekker lgirra-nni, tettwaɣleb bien sûr Fransa. Di lweqt-nni, bien sûr, illa Ccix Lḥaǧ Muḥend At Meqqran, bien sûr, le prince, win i iḥekmen royaume n At Ɛebbas, nniɣ-awen après ad d-nuɣal ar tedyanin-agi, ad t-id-neḥku s les détails. Win imi qqaren, bien sûr, Ccix Lmeqqrani, i yellan d lbaca deg Meǧǧana imar. Ixemmem, yufa belli ma bɣan Izzayriyen ad ssufɣen Fransa, d tagi d taswiɛt kan i ilaqen, imi terreẓ Fransa contre Lalman, d tagi d taswiɛt ara prafuṭin ad ssufɣen seg-s. Di teswiɛt-nni, imi terreẓ akkenni Fransa, diɣenna leḥkem imaren ɣur-sen yuɣal, kksen-t i lmilitir, yuɣal civil. Uɣalen après, asgi i yuɣal leḥkem civil, imaren i tkemmel twaɣit, ulac akk i ssiyasa, imaren i ttuɛeddayen i tusma f Izzayriyen merra, f yinselmen merra i yellan deg Lezzayer, imaren-nni, le savoir-faire akk xedmen-t zik. Deg lweqt-nni diɣen i teḍra, udayen imaren n Lezzayer, fkan-asen Iṛumyen les droits am nutni, uɣalen am nutni, direct. Dinna i d la page tis tlata i yeḍran deg tarix n Lezzayer. Ihi, Ccix Lmeqqrani yerfed taɛellamt, iḥwaǧ lɣaci bac ad ixdem lgirra. Yerra après Ccix Lmeqqrani ar Ccix Aḥeddad, yenna-yas, ad ṭṭalayeḍ a Ccix, Fransa terẓa-tt Lalman. Waqila tewweḍ-d ssaɛa-s i wakken ad ten-nennaɣ. Tura, a Ccix Aḥeddad, ma yehda-k Rebbi, ad ɣ-tɛiwneḍ, ad tekkreḍ kečč d lexwan-ik, ad ɣ-tjemɛeḍ lɣaci ar lǧihad. Wa neḍleb Rebbi ad aɣ-iɛiwen. Ccix yeqqim yettak kan akken lurat am zik, ma tẓeyyer kan akken, mazal ttazzalen-d ɣur-s. Ccix Aḥeddad, di tazwara, netta meqqer di leɛmer, yeffel deg 80 n ssna. Tazwara-nni iṭalay lpulitik, netta texḍa-t, netta d ccix. Ccix ilaq ad ikemmel d ccix. Ur yezmir ara i ṭṭrad d wayen nnaḍen. Ur yessin ara i lpulitik neɣ i kra. Ccix Aḥeddad diɣenna, inwa ad iqqim akken i yella kan d ccix, d ccix n ṭṭariqa, ad iqqim kan i ṭṭaɛa. D acu, mmi-s après, Ccix Lɛaziz-nni, win t-id-nebder déjà tikkelt tazwara, yeḥreṣ baba-s, yenna-yas: "A baba, ilaq ad nekcem deg ṭṭrad-agi, ad nekcem deg lǧihad, ad nennaɣ Fransa, d wagi d lweqt-is." Ikker après Ccix Aḥeddad irḍeb-d. Sina après, yefka lamer i lexwan-is ass n 8 di yulyu 1871. Ffɣen après lexwan s tɛellamin daxel n ṣṣedduq, yerna rnan deg leswaq. Necden lɣaci ɣer lǧihad. Ihi Ccix Muḥend, ɣas akken yemxalaf di Ccix Aḥeddad ɣef lumuṛ n ṭṭariqa, d acu, ddin d nnif yesdukkel-iten. D acu di teqbaylit, axsim-ik n daxel, ma teḥḍer-d taluft ɣer berra, bien sûr ad temsamaḥeḍ yid-s alamma tɛedda taluft-nni. Yerna lǧihad iweṣṣa-d fell-as Ṛebbi. D acu, deg uqerruy n Ccix Muḥend U Lḥusin, yekker i ccek am akken ur zmiren ara ad ssufɣen aṛumi s dderɛ, s yiɣil, akken i qqaren. Yeqqim après Ccix Muḥend U Lḥusin yettemḥebbar d yiman-is. Aceggeɛ ṭṭir a Ccix Aḥeddad ad as-yini: Izem si lɣaba yeffeɣ, awtul yuɣal d aṣeggad. Meḥsub am akken ddunit tura tenneqlab. Wid yellan zik d irgazen mmuten. Akkagi, même tura, akkagi i nettxemmim, qqar-as irgazen mmuten. Netta, ɣas mmuten yergazen, ay atmaten, tagi ad tt-id-nernu, myal lweqt tesɛa irgazen-is. Wagi, bien sûr, yettusemma am akken fukken yergazen, wagi ttxemmim Ccix Muḥend U Lḥusin, yekker i ccek belli ur zmiren ara ad ssufɣen aṛumi. Ata l'opinion n Ccix Muḥend U Lḥusin di teswiɛt-nni. Ama bien sûr, akka wen-d-nniɣ, ttxemmim n asmi-s, Ccix Muḥend U Lḥusin wagini, am akken irgazen mmuten neɣ nfan, wigad i d-iqqimen zeɛma tura ur zmiren i kra. Asmi yeẓra après Ccix Muḥend U Lḥusin asif yeḥmel, mačči d ayen ara iqerreɛ. Tzemreḍ ad t-id-tqerɛeḍ, après d acu ara yexdem, ur yesɛi wara le choix, yeǧǧa lexwan-is ad xtiren. Ur sen-yenni ruḥet ad txedmem lgirra, ur sen-yenni xaṭi, yeqqim neutre. Lḥaṣun, asmi yekkumaṣi après ṭṭrad n Ccix Aḥeddad d Ccix Lmeqrani, mmuten azal n 100 000 lɣaci di teswiɛt-nni. Bien sûr, deg wigi yemmuten akka 100 000-agini, aḥric ameqqran d Leqbayel, bien sûr. Zzin i temdinin d ifilaǧen i yella uṛumi. Surtout anda i concentré mliḥ lɛesker n Fransa, am Larebɛa n At Yiraten d Draɛ Lmizan. Dɣa Leqbayel asmi yekker nnfaq, asmi tekker ṭṭrad-agi gar-aneɣ d Fransa, bɣan lmacayix akked d lawliya ad ten-ɛiwnen. Ruḥen ar Ccix Useḥnun, nnan-as: "Ilaq ad ɣ-tɛiwnem s lmacayix." Ini-as: "Ay atmaten, mačči d nekkini i iḥekmen deg wannect-agini. Tisura n lawliya ar Ccix Muḥend ay llant." Bien sûr, deg lɣaci nnaḍen llan kra, mačči aṭas, i yeddan, bien sûr, di teswiɛt-nni d uṛumi. Wigi rnan ɣur-sen ar Iṛumiyen, ttwaḥebsen deg temdinin-agi akk merra. Après wigad-agi yettwaḥebsen akka d Iṛumiyen-agi-ni, akked d lḥerka-agi-ni, nɛawen drus yid-sen, ttwaḥebsen imaren, dinna deg Larebɛa akkit, ttawin-asen après imawlan-nsen, ttawin-asen lqut ar daxel leḥbus. Mi ara awḍen ar dinna, imawlan-nsen ad ssiwlen ddaw ṣṣur, a leflani, alma yerra-d awal, ad s-ḍeggren aɛwin nnig ṣṣur. Deg l'exemple, dɣa di Larebɛa yettwaḥbes Lḥaǧ Smaɛil Umeddur si Tewrirt At Mengellat, netta akked Lḥaǧ Saɛid Ibudraren. Dduklen watmaten, gma-s Lḥaǧ Smaɛil, gma-s Lḥaǧ Saɛid, dduklen akkenni. Wwin-asen aɛwin, yiwwas ṭṭfen-ten-id lmujahidin n Leqbayel i yellan deg Tala Umalu, deg yidis n Ccerqi Icerriḍen. Nɣan-ten, ɣas akkenni mmuten, mazal lɣaci ad ttasen, ad kkaten zeg-sen, gezmen-ten d iftaten merra. Façon, wigad i d-iwwḍen akkit deg lɣaci, win d-iwwḍen ad isureg zeg-s aɛbar-is, façon almi qzuzmen akkit. Deg teswiɛt-nni, Ccix Muḥend yettaɣ-it lḥal deg At Ḥmed. Dɣa cwiya kan kan, ata yewweḍ-d yiwen deg Icerriḍen. Yewwi-d lexbar-agi, dɣa yenna-yas i ccix, yenna-yas: "A ccix, ma ẓer d acu i heddren medden?" Yerra-yas ccix, yenna-yas: "Ur ẓriɣ ara d acu i heddren medden." Qqaren-as: "Kra akk ara yemmten di nnfaq, ddnub ɣef uɛrur n Ccix Muḥend." Yerra-yas ccix, yenna-yas: "Ayɣer?" Yenna-yas: "Anɛam a ccix, qqaren-as lufan i s-yehwi i ccix, atan ssufeɣ aṛumi. Yenna-yas ccix, yenna-yas: "Iṣar akka?" Yenna-yas: "Anɛam a ccix, akka i s-qqaren." Inṭeq-d ccix, yenna-yas: "Ɛuhdeɣ Ṛebbi, ur tteffɣeɣ ara ass-agi ar d-ffɣeɣ." Yenna-yas: "Ad as-berdɛen aserdun." Inṭeq yiwen uxuni n At Yeḥya, yenna-yas: "Anɛam a ccix, ad dduɣ, ur tettruḥuḍ ara weḥd-k." Dɣa yedda uxuni-nni. Asmi wwḍen ar wemkan, ẓran-t-id lɣaci, ɛeqlen-d ccix, kumasin après heddren, wa yeqqar i wa: "Ataya ccix, ataya ccix." Après mi yewweḍ, ires ccix f userdun, iruḥ ɣef uḍar almi d amkan anda rsen sin imeslax-nni, sin watmaten-nni, lḥerka-nni i wen-d-ḥkiɣ akkenni, imi ruḥen akken ad awin aɛwin, yenɣan akkenni. Yufa qzuzmen merra, ttufeddren merra, qzuzmen merra. Ula ansi ten-teṭṭfeḍ. Ikker ccix, yuli f yiwet tiɣilt akkenni, kkren lɣaci seg iẓran akken, uzzlen-d zzin-as. Zzin-as la ttṛajun d acu ara d-yini. Mi iwala ccix nnejmaɛen-d akkit, yenṭeq yenna-yasen: "Nekk usiɣ-d d amḥaddi, mačči d amḍaddi. Ɛuhdeɣ Ṛebbi, zznad ar yundi. Abrid yenǧer i uṛumi, ad iɛeddi." Ma d lɣaci, tluɣ-asen nniya, mačči nwan ad d-yini ccix, akken ad d-yini ccix, neɣ ara yexdem ccix. Ma d azekka-nni, slan i lbur ad d-yettinṭiḥ deg iɣeẓran ɛedni. D lemḥella uṛumi i d-yulen si Tizi Wezzu, i wakken ad d-ssukksen wigad i yettwaḥebsen di Larebɛa, gar iṛumiyen-nni d lḥerka-nni. Yettaɣ ass-nni, yettaɣ lḥal ass-nni d lɛid, zlan akk medden. Ssufɣen-d imaren l'ordre iṛumyen, lamer, nnan-as ad d-tawim akk i Leqbayel, nnan-as ad d-tawim akk ayen i tezlam deg uksum. Ruḥen ad lɣaci, ladɣa At Yiraten, d nutni i iqerben, d nutni i iqerben ar Larebɛa. Wwin-d akk ayen i zlan, akk iṛumyen ǧǧan ḥaca tafwaṭ d ddewwara i warraw-nsen. Ččan après lɛesker iṛumyen aksum-nni, après almi ṛwan, nnan-asen i Leqbayel. Fkan-asen-d l'ordre i Leqbayel, nnan-as: "De toute façon, ad tneṭlem akk ayen i d-iqqimen." Après, asgi yefra ṭṭrad akk i ddayen, Ccix Aḥeddad, ad t-yerḥem Ṛebbi, wwin-t iṛumyen ar Qsenṭina, sɛeddan-t dinna deg le tribunal militaire. Dinna i s-ḥekmen deg Qsenṭina, deg le tribunal militaire, 5 snin n lḥebs. Dinna i s-yenna i yiṛumyen, i ljuj-nni i iḥekmen akken fell-as 5 snin, yenna-yas: "Kunwi ad tḥekmem 5 snin, nekki Ṛebbi iḥkem-iyi 5 eyyam." Asmi i sen-d-yenna akka, asgi wwḍen 5 eyyam, yemmut, ad t-irḥem Ṛebbi, yenṭel dinna di Qsenṭina. Qqaren-ak diɣenna, uqbel ad yemmet Ccix Aḥeddad, ad t-irḥem Ṛebbi, yenna-yas i yiwen. Yenna-yas winna i Ccix Aḥeddad: "Kečč a Ccix, ayen ara yeḍrun akk iwerra-yak-t Ṛebbi. Amek armi teẓriḍ ad nettwaɣleb, akkenni tessekreḍ lɣaci ar ṭṭrad?" Yerra-yas Ccix Aḥeddad, yenna-yas: "Sekkreɣ am infaq i wakken azekka deg lehna, yenna-yas sekkreɣ ṭṭrad i wakken lḥaǧa tamezwarut, yenna-yas azekka deg lehna, ma la qableɣ Ṛebbi d nnbi, yenna-yas ur srusuɣ ara i wallen-iw. Ma d tis snat, i wakken ad geɣ afrag gar-aneɣ d iṛumyen." Yenna-yas diɣ, llufan ur yuzzilen ara idammen gar-aneɣ, ad d-yaweḍ a mmi lweqt ur tferrzeḍ ara gar-aneɣ, gar ineslem d uṛumi. Arraw-nsen d warraw-nneɣ ad ɛicen lwaḥid. Ur ttemxallafen deg wayra, ulac ag ara mxallafen. Tura nekkini, ẓẓiɣ-awen ṭṭjer ilili. Ma d kunwi ilaq ad teswem bac ur tettɣar ara. Ma d Ccix Muḥend U Lḥusin, wwin-t iṛumyen d amerhun ar Larebɛa netta d tserdut-is. Taserdunt teqqim i laẓ, ur d-ilhi ḥedd yid-s. Ma d ccix rran-t ar ssilul, ar taggara-nni ḍelqen-as-d. Ma d Ccix Aḥeddad teẓram, yemmut, ad t-irḥem Ṛebbi. Ma d arraw-nsen d Ccix Lmeqrani yemmut. Ma d arraw n Ccix Aḥeddad d warraw, wwin-ten la Caledonie, lǧiha-nni n Lustṛali, nfan-ten ar dinna, Yeqqim uxxam n Ccix Aḥeddad, bien sûr, d axrib akken, imcaren akken deg way gar-asen. Ccix Muḥend U Lḥusin yemmut d amengur, ur d-iǧǧi wara arrac. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛǧeb-awen. Ay atmaten, uqbel ad nextem, ur tettut ara, win i yebɣan ad tidir la chaîne-agi-ni, ad yabuni ɣur-s. Xedmet-as un coup de pouce i la chaîne-agi-ni, ad tuɣal am nettat am les chaînes. Ad tuɣal am nettat am les chaînes-agi taɛrabt d trumit akkit. Ma ternam-aɣ les likes d les commentaires, nettraǧu-ten, ad aɣ-d-tinim seg-sen ma yella kra i yenxuṣ, neɣ d acu i tebɣam ad t-id-neḥku, neɣ ma telha lḥaǧa, ad ɣ-tenkurajim yes. Ma ternam tpartajim deg les réseaux sociaux, d lemzeyya, bien sûr, ad xedmem akken ad taweḍ ar waṭas n wigad ara inezzhen. Ncallah ad d-rnu les abonnés, bien sûr, d wigad, d les vues. Wa ncekker akk wigad i d-yabunin ar la chaîne-agi, wigad i iɛawnen ar la chaîne-agi. Ncallah ad d-rnun wiyaḍ. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Neǧǧa-yawen lehna d talwit ar tufat.